E beinvegni til Minisguard. Wow, oz la primavera, sans fa in tic da tut ils sports. Ferton che intgins gaudan ils davos dis in pista, sans cheu quer al contuorn schon cun velo. De, senter che il velo sta si entir unviern en tschalè, prenden schon bugen vid el a zac naven. Aber schi spert vai nuota e buc ils giuvens bikers della Val Schons. Ils bikers giuvens dil Cycling Project for Kids Val Schons ein schon puspei el schos. Strusch ch'il sulegl ha entschiet lu alla neiv, van i cun lur bikes puspei crusch a traviers. Halt! Sch'ins va cun velo sco ei fan quei, sche val ei da mirar che tut funcziunescha avon ch'ins dà gas. A cheu vessens Julian ed el declara nus grad inagada sin tgei ch'ins munglass mirar. Also io emprim schi prenden or, ston i verschubere. Allo suenter ston einfach guardar che han dapertut sai ieli, at chi chi sgangs van tuts. Bien vai a A qua schi metten la pedala encunter qua, sche ne qua sura da rein ieli. At quatter las pedalas er, perquai che quai ein droba che che ei aschia che muainta. At qua se la cadagna anc po, at dapertut no chi no chi acqua da quei che va enturn. Emprim la plima qua, quella sto adina esser bien. E chi tut bien qua da stuclar, at la brems a tut schia. Er qua aschi ussa la brems qua tut sto esser bien, aber quella aschi gievgia da metter aint ieli, scho vai giust caput. Ad era qua davant. Quei schia però da dir uschia trainter las als or da las vajas es pros, ad aschia là no che la glieud va a spass, ei gold, ad dapertut chi ha sai quei profil chi schi ün bic uschè sperdur. Da quels chi vis sco jau ston vir dus pars aint, ad quels chi in ple grev e ple grands, quels ston halt ün po forza dapli. A per oz funcziunescha il velo sco s'auda ed ei promts per las pistas teissas. Sch'ins vul far il biken sco Julian e ses collegs, sche ha buc mo il velo dad esser fit. E quel che sesa sissu ha da saver per tgei ch'i va. Gian ha in pèr trics per vus. Emprem era la pedala che che ei encunter la il stiert sto esser sura. Però sche ti vesti sut ella sco qua, ad allura sche ti pitgas ein, allura sas sai esser che che vela cupitscha or. Also il tric è, ich ston star ferm em se velo ad em star ad guardar che han blera pesa da sella roda davant. An giau e ich ston bir il chill, also einfach il contrari da anzai. Pervi schi han i tut davos davant sai esser che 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 surfera. Allora ston i vir blera pesa da davos. Frenar e en treis quarts ston i frenar cun quella davant, also pli ferm cun quella davant, ed in quart da quei che freneschan cun quella davos. Gie, ei dat buns trics co ins sai cun velo ei ual. Mo ei dat era reglas co ins sto secuntener al traffic. A Cuera sto il scolast perfin far in examen. Nus vein accumpignau il Fabrizio a seminisguard.ch saveis mirar sin tgei ch'el ha stuiu far stem e naturalmein sch'el ha dumignau igl examen. Ah, per aua vai oz el Minisguard. Tgei maniera contau drovein nus di per di, dapli che en quei becau. Sin ina ne l'otra maniera druains adina puspei aua durant il gi. Cun vas in tualetta drovin ava, 48 liters, per far la duscha 32 liters, cun da lavar vestgadira 30 liters, cuschinar, lavar giau, terschinar, tut drova aua. En tut dat quai 160 liters aua il gi, tant sco i va en ina bognera. Lu vegn vetier quei che las fabricas fatschentas l'economia drovan, lu essan schon sin duas bogneras plain aua. Sch'in quinta anc vetier l'aua ch'in drova per cultivar la fritga, verdura ch'in maia, la charn, la vestgadira per trer aint, insomma tut, sche lura truains nus en Svizra 4200 liters aua. Ja nus dovan peia dapli che vegn da quels begls di per di. Per nus hai avunda aua. Tut auter ella California, in stadi dall'America. Leu hai schon daditg buc pli pluiu ed ei setgira. Aschi schetg che la regenza ha perfin cumandau da spregnar aua. La setgira dalla California ei denton buc mo in problem pels cristians, mobein er pels animals. A gliez sesa malsegir. Ils habitants da quella vischnanca han stuiu clamar la polizia. Ils urs ein vegni en vischnanca. Els han fom. Mo urs en vischnanca, quei malsir, perquei vegnan els turmentos per transportar davent. Anavos en las muntognas dalla California, nua ch'els ein da tgea. Il problem ei, pervi dalla setgira crescha la notg pli. Els chattan buca pli fritga, nuschs, jarvas e rischs ch'els mai han giu. Perquei vegnan els adina puspei en vischnanca per encurir da meglier. Els splundregian perfin las tgeas. A quei sai esser malsir per la glieud che stat là. Er perquei ei bien che il stadi dalla California ha cumandò als habitants da spargner in quart dall'aua, paia betg dar tant'aua allas flurs, far pli curt la duscha e betg lavar aschi bler igl auto. Cun quellas mesiras tangia l'aua els martgers pli gi. Cui spargner tangia l'aua pli gi els carstgauns. Ils urs lezs san mez sperar ch'i vegn prest puspei a plover en California, che lur da maier creschi puspei. Speranza che vegn gleiti che plova, perche lu vai mir culs cristians, aber er culs uors. So, ad oz anavos el studio a Priez, drovi eu quella bella balla cheu. Oh, hop! Zac! Anavos el studio a ses cumiaus. Quest'jamna hai entir mumerau silla Svizra sin ina sesida denter l'ONU, l'organisaziun da quasi totas las tiaras del mund alla tiara Iran. Iran astga momentan buca far fatschentas cun autras tiaras, quei sco castig perquei ch'els levan baghiar ina bumba atomara. Suenter discuorer entgins onns ha Iran empermess quest'jamna ch'els baghegien buc la bumba atomara. Suenter astga Iran gleiti far fatschentas cun autras tiaras. Ma daco ha l'ONU cumbattiu aschi ferm encunter Iran? Entochen ussa datti nov tiaras cun armas atomaras sil mund. Quei en l'America, la Russia, la China, la Granda Britannia, la Frantscha, Israel, India, Pakistan e la Corea di Nord. Armas atomaras ein aschi malsiras che mintga arma ei ina memia bler. Perquai less la ONU, quei en las Naziuns Unidas, evitar che anc dapli tiaras survegnan armas atomaras. Perquai datti in contract che prest tut las tiaras dil mund han suttascrit. In contract che scumonda allas tiaras che han anc betg armas atomaras da biagier talas. Mo perche precis in armas atomaras aschi malsiras? Forza atomara nizzegian bleras tiaras, normalmein per far energia. En ovras atomaras vegnan ils atoms di metal cui num uran ruzzai, fendis sco in gi. Atoms, quei ein ils pli pigns tocs or da quels che tut il bia sai. Cur che quels atoms s'offendan, datti landeror energia ch'ins sa druar per far electricitad. Ina bomba atomara fa precis il medem sco in'ovra atomara, me che l'energia vegn libra sin in plunt ed è aschi granda ch'i dat grands donns, tgi che da tier mora ed anc onns pli tard vegn la glieud malsana pervi la radiaziun. Eis mancs da mincha tiara in armas atomaras malsiras, mo specialmein vala quai per Iran. Iran è ina tiara el Proxim Orient, ina tiara muslima, ina tiara via, ina dallas 20 pli grandas tiaras dil mund, ina biala tiara, ina sitga tiara cun ina lunga tradiziun. Mo Iran ha era in'otra fatscha. Tar nus vegni savens ditg che Iran seigi ina tiara noscha. Quei ha sir da far enzatgi cui dretg di stadi. A Iran han las dunnas strusch dretgs. In astga buca dir tgi ch'in tratscha, scho vegn en perschun. Ad a Iran ei la glieud buca libra sco tar nus. Igl Iran ei dentant ina tiara en ina regiun impurtanta pervi digl ieli. Ad Iran ei amiez ina cuntrada cun bleras guiaras enturn enturn, guiaras a Irak, a Afghanistan, en la Siria. Guiaras che van pervi digl ieli er tier enzatgi a tut las tiaras dil mund. Las tiaras grandas sco l'America ne la Russia ed er l'Europa gidan adina puspei a l'ina ne l'otra vart en quellas guiaras. Er Iran participescha savens a quellas guiaras, mo Iran ei savens buca sin la medema vart sco las tiaras dil vest. Perquei ei bien ch'Iran para ussa d'esser pront da buca biagier la bumba atomara. Sch'iran setem l'empermissiun astgan els buc mo far fatschentas, els astgan er cumprar medicaments ad autras causas per la populaziun. So, ad oz tiel Majengo. El è grad per naschius, ha schon oz in toc pli gronds che jeu, ad in detg herzig. Majengo ho ün'efna. El sto aint il zoo da Basilea ed ho giusto pudieu ir per la prüma vota ora il liber. Natürelmaing cha Majengo es il star. Majengo es eir uschigliö ün po speciel. El tuocha tar üna razza da giraffas fich rera. Quella razza ho nom Cordofan. Be pü pochas da quellas giraffas vivan in liberted ill'Africa. Eir perquai es que üna bella chosa cha Majengo es gnü sül muond. So, adieu mo nus fetg il service de miu velo. Vus ina biala sera, toc la proxima ga e ciao insieme.